Hello מאטעס, welcome. Hello מיין טייערע חבר וויגי. וועלכע פרשה גייט די וואך? פרשת נשא. כ'וויל מיטן אייבערשטנ'ס הילף צוענדיגן און מער אויסקלארן וואס אונז האבן גערעדט לעצטע וואך, ווייל ס'איז א זאך וואס זייער אסאך מענטשן מוטשענען זיך, און מען דארף האבן א קלארקייט און מען דארף עס אויסנוצן אויף די ריכטיגע וועג, די ענין פון בחירה, אונז וועלן באלד צוקומען צו דעם. לאמיר אנפאנגען מיט א חתם סופר אויף די וואכעדיגע סדרה פרשת נשא. נשא שטייט נשא את ראש, הייב אויף די קאפ, בני לוי פון בני לוי, מען רעכנט דארט אויס וואס די לוויים האבן געטון, וואסערע עבודה זיי האבן געטון אין בית המקדש. זאגט דער הייליגער חתם סופר אזוי, ער טייטשט די ווערטער פון די משפחות פון די לוויים, ס'איז געווען גרשון, מררי, מררי האט געהאט א קינד מחלי און משי. זאגט ער, ס'איז געווען צייטן וואס אידן האבן געדינט דעם אייבערשטן מיט א רואיגקייט, מ'האט געוואוינט אין ארץ ישראל, דאס גייט ארויף אויף בני קהת, אבער ס'איז דא צייטן וואס אידן זענען פארטריבן אין גלות, גרשון איז א לשון פון מגורשים, פארטריבן, מררי מיינט ס'ביטער דאס לעבן, מחלי מיינט ס'איז דא אלע מיני מחלות, physical מחלות, mental מחלות, משי מ'איז משי ידיים זענען ארויס ס'איז אוועק געגאנגען פון בית מדרש, בקיצור ס'איז ס'איז א מורא'דיגע שווערע צייט צו דינען דעם אייבערשטן, און מיט די אלע זאכן דינט מען דעם אייבערשטן, נשא את ראש, זאל זיי זענען העכער לבית אבותם פון זייערע עלטערן, זאגט ער אז אונז אידן סוף גלות וואס מיט אלע זאכן דינען מיר דעם אייבערשטן, זאגט ער די לשון הלא אבותם, זייערע עלטערן טפלים להם, זענען א טפל צו זיי, ס'איז דא א עיקר און א טפל, זענען א טפל, והם גדולים מהם, זיי די קינדער אין גלות וואס דינען מיט אזא מיט אלע מעשות דעם אייבערשטן זענען נאך גרעסער ווי די אבות. אויף א אנדערע פלאץ זאגט דאך אויך דער הייליגער חתם סופר, אז אונז ווייסן מיר דאך אז ווען משיח גייט קומען גייט מען אויפשטיין תחיית המתים, וואס איז די גרויסע שמחה פרעגט ער, ווער גייט אויפשטיין, אברהם, יצחק, יעקב, תנאים, אמוראים, נביאים, די גרעסטע מענטשן וואס אונז קומען צו עפעס צו זיי, פאר צוקלאפטע צופראסקעטע smartphone אידן גייען קעגן משיח, קעגן וועם? וואס איז די שמחה? דא רעדט מען אבער פון 1700 און עפעס יאר וואס איז אין גלות, אונז האלט מען שוין 200 יאר שפעטער, ס'איז סופר געווען בערך 200 יאר צוריק. נאך אזויפיל גלות זענען מיר די זעלבע חשוב ווי די אבות. ווייל איז איז הייליגער עבודת ישראל זאגט אין די קאזשניצער מגיד אין עבודת ישראל אויף שבת תשובה זאגט ער אז ווען א איד טוט תשובה שטייט אויב טוט תשובה מיראה תשובה ווייל מען האט מורא ווערן אלע עבירות שגגות ס'ווערט פון א אויס מזיד ווערט עס א שוגג אויב מען טוט תשובה מאהבה ווייל מען האט ליב דעם אייבערשטן ס'איז א העכערע level פון תשובה ווערט פון אלע עבירות מצוות. זאגט ער אז אפילו מען טוט נישט תשובה בכלל, זענען אונזערע אלע עבירות אין גלות אזוי ווי א שוגג, ווייל אונז זעמיר פארשיכורט און משוגע, איז די לשון ער זאגט שיכורים און משוגעים פון די לאנגע ביטערע גלות, און אונז טוהן מיר עבירה, וויל מיר אונז דען טוהן די עבירה? און באמת איז עס נישט קיין קאזשניצער מגיד, ס'איז א גמרא. די גמרא זאגט אזוי, מסכת עירובין, דף ס"ה עמוד א', אמר רב ששת משום רב אלעזר בן עזריה, רב ששת האט נאכגעזאגט פון רב אלעזר בן עזריה, יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין, איך קען פטר'ן די גאנצע וועלט פונעם דין. עס קומט דאך א דין, יא? מען גייט דאך אפגעבן דין וחשבון אויף אלעס וואס מען טוט. איך קען פטר'ן יעדעם איינעם. אזוי, מיום שחרב בית המקדש עד עכשיו, פון ווען די בית המקדש איז חרוב געווארן מיר גייען אין גלות ביז יעצט, איז דא א פסוק וואס זאגט ושיכרות ולא מיין, אידן זענען שיכור אבער נישט פון וויין, פון צרות. מילא זאגט רב ששת נאך פון רב אלעזר בן עזריה ער קען פטר'ן דעם גאנצן עולם מן הדין, ווייל פון די גרויסע יסורים און צער וואס אונז האמיר פון די סטרעס ווי מען רופט עס היינט, און אלע, קיצור די גאנצע package, יא. גלות אמעריקע. גלות אמעריקע. איז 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 ווען א איד טוט עפעס פארן אייבערשטן איז עס מורא'דיג חשוב. און אפילו א איד פאלט דורך קוקט עס נישט דער אייבערשטער אן אזוי שלעכט ווייל ער ווייסט אז איך האב דיך געברענגט די צרות. איז לאמיר נאכאמאל אביסל צוריקגיין וואס האמיר גערעדט לעצטע וואך. ס'דא ידיעה מיט בחירה. ידיעה מיינט אז דער אייבערשטער טוט אלעס, דער אייבערשטער ווייסט אלעס, און ס'אויב די וועלט וואלט זיך געפירט נאר אויף ידיעה. וואלט וואלט נישט געווען קיין בחירה, וואלט אפילו דאס וואס א מענטש טוט אינגאנצן געווען איבערגעגעבן אין דעם אייבערשטנ'ס האנט. אבער אזוי ווי ער האט דאך געוואלט אונז געבן, באצאלן פאר וואס אונז טוען מיר, האט ער אונז געגעבן בחירה. איז דער רבי זכרונו לברכה אין דברי יואל תשכ"ח זאגט ער אזוי, וידע אלקים, שטייט ביי יציאת מצרים, דער אייבערשטער האט געוואוסט, געוואוסט אז געזען וואס די אידן מאכן מיט, אבער די לשון איז ער האט געוואוסט. פרעגט מען וואס הייסט ביים אייבערשטן ער האט געוואוסט, יעצט, דער אייבערשטער ווייסט דאך אלעס וואס איז געווען, ווייסט אלעס וואס ס'גייט זיין, וואס איז שייך ביי אים, ער האט דאך יעצט געוואר געווארן, זאגט די אריה דבי עילאה, וידע אלקים, דער אייבערשטער איז ארויף אין עולם הידיעה, די אידן אין מצרים זענען געווען איינגעטונקען אין טומאה, זיי האבן געטון עבירות, אזוי נעמט מען זיי ארויס, וואס טוט מען דא מיט די עבירות? דער אייבערשטער איז ארויף אין עולם הידיעה, אין עולם הידיעה איז דאך נישטא קיין בחירה האט מען געשמועסט, קומט אויס מען האט נישט געטון קיין עבירות, אזוי האט מען געקענט די אידן ארויסנעמען פון מצרים. ווען אונז קוק מיר וויאזוי די גאולה העתידה גייט אויסקוקן, קוק מיר צוריק אונז האבן שוין געהאט איין גאולה אין מצרים, זאגט דער רבי זכרונו לברכה, פאר משיח קומען גייט אויך אזוי זיין, כדי דער אייבערשטער זאל קענען ארויסנעמען די אידן פון גלות גייט ער ארויפגיין אין עולם הידיעה, דארט איז נישטא קיין בחירה, קומט אויס אז שטימט זייער גוט מיט וואס וואס אונז האבן גערעדט פאריגע וואך אז רב צדוק זאגט אז היינט טוט מען אז ס'איז דא נשמות וואס טוען עבירות געצווינגענערהייט, דאס איז מער עולם הידיעה. דאס איז א אינטערעסאנטע point אז דו touch סט וועגן טון עבירות און תשובה, וואס דו האסט געזאגט פריער א מינוט צוריק וועגן אויב מען טוט אן עבירה בשוגג, וואס איז געווען די? תשובה אז ס'ווערט א מצוה אדער א. יא, so וואס זאג עס איבער. אויב מען טוט תשובה פון יראה, פון מורא האבן פונעם אייבערשטן. אז מען האט מורא פון די punishment. ס'איז דא צוויי מיני מורא'ס, אדער די punishment, אדער די די עכטע מורא וואס מען וויל צוקומען איז איז מורא פון עבירה אליינס, די punishment איז שוין די רפואה פאר די עבירה, יא? וואס מיינט דו האסט מורא פון עבירה אליינס? ווייל דו האסט מורא פונעם אייבערשטן. דאס איז. ס'רעספעקטסט אים. out of respect טוסטו נישט קיין עבירה, דאס הייסט יראה עילאה, העכערע, און plain ע יראה איז אז מ'האט מורא פון punishment. און איינס ווערט א שוגג? איז דאס, דעמאלטס ווערט עס א שוגג, אויב מ'טוט ווייל פון ליבשאפט, מאהבה ווערט עס א מצוה. אונז גיימיר עס באלד מסביר. נאר עס איז funny ווייל כ'האב עס כ'האב עס די וואך, כ'האב געשמועסט מיט איינעם און כ'האב אים געזאגט די point, און ס'איז אינטערעסאנט אז דו ברענגסט עס ארויף, that's all. כ'האב עס געוואלט איבער אז יענער זאל הערן. שוין אז מ'רעדט שוין לאמיך לאמיך טאקע דאס אריינווארפן, אז אז א מענטש ווייסט אז פאר מ'טוט א מצוה דארף מען מאכן הכנה, מ'דארף זיך אנגרייטן. איז דא צוויי מיני מצוות, ס'איז דא א מצוה עשה וואס מ'דארף טון, און ס'איז דא א מצוה לא עשה, עפעס וואס מ'טאר נישט טון, מ'דארף זיך צוריקהאלטן, ס'איז פונקט די פארקערטע, דאס טאר מען נישט און דאס דארף מען. איז ווען א מענטש וויל טון סיי וואסערע מצוה, ער גרייט זיך אן, ער גייט אין מקווה, ער לערנט די זאכן פון, לאמיר זאגן פון תפילין, ער לערנט פון תפילין, און ער גייט און מאכט א לשם יחוד, און ער גייט און מאכט א ברכה, און ער טוט די מצוה, יא, דעמאלטס איז געשען די מעשה, ביז יעצט איז נאר געווען די מחשבה די הכנה. וואס איז ביי עבירה? ביי עבירה דו fight סט דיך מיט יצר הרע, fight סט דיך, fight סט דיך, דאס איז די הכנה, און צום סוף דו האלטסט דיך איין, האסט עס געמאכט. יעצט וואס טוט זיך אויב א מענטש fight און fight און fight און צום סוף פאלט ער דורך? די הכנה האסט דיך, האסט דיך, האסט דיך, וואס טוט מען מיט דעם? וועגן דעם ווען מען טוט תשובה ווערט די עבירות א מצוה, ווייל אין די עבירה איז דא א חלק המצוה. די צייט וואס דו האסגע struggle ט ביסטו טאקע צום סוף דורכגעפאלן, אבער וואס מיט די struggle? דער אייבערשטער האט עס זייער ליב, איז. ממש פערל ווערטער, כ'וויל עס סתם וויסן, ווי יענער וועט הערן, just. איז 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 לאמיר איז די הייליגע שינאווער רב זאגט אזוי, ועתה, ועתה טייטשן יעצט, ועתה איז א לשון תשובה, פארוואס הייסט ועתה א לשון תשובה? ס'דא אסאך טיפע פשטים אבער לאמיר זאגן א זייער א אמת'ע פשט, ועתה טייטש אין יעצט, וואס וויל דער אייבערשטער פון מיר יעצט? ער וויל נישט איך זאל טראכטן פון די עבירה, יעצט וויל ער איך זאל תשובה טון, so ועתה, תשובה איז יעצט, what I'm doing right now, וואס איז געווען? לאמיר נישט, איז over. ועתה, ווען ס'קומט תשובה צו טון, אל תעצבי, זאלסטו נישט זיין צובראכן אז די עבירה איז געשען, וואס האט געדארפט געשען. כי למחיה שלחני אלקים, ווייל ס'ליגט דארט א ניצוץ קדוש, לאמיר זאגן, איך ווייס איך מיין ער זאגט דעם משל, but א משל אז מען עסט עפעס וואס מען טאר נישט עסן, און נאכדעם טוט מען תשובה אויף די עסן, קומט אויס אז האסט ארויסגענומען פון די עסן, האסט ארויס, האסט עס מעלה געווען. שוין, אז מען האט שוין יא בארירט די ענין, וויל איך צולייגן אויסצוקלארן אפאר זאכן. די ערשטע זאך איז אז די אלע שמועסן איז זייער גוט נאך וואס מען פאלט דורך. יא, ווייל אויב א מענטש גייט טראכטן פאר די עבירה, די בחירה ליגט דאך אויך אין אייבערשטן, גייט ער דורכפאלן. און די אייבערשטער וויל נישט ער זאל דורכפאלן. so ס'איז דא א דרך, א סדר וויאזוי ס'דארף גיין. די סדר איז, טו נישט קיין עבירות, האלט דיך צוריק. האלט דיך איין, האב די fight. so האב די fight, פאר דו טוסט די עבירה, איך קען און איך גיי. און אפילו דו גייסט דורכפאלן שפעטער האסט עס כאטש אפגעשטופט, ס'איז אויך א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך. יעצט אבער נאכדעם וואס מ'האט געטון די עבירה, נאך א זאך, אז נאכדעם וואס מ'האט געטון די עבירה ווער אויך נישט יעצט stuck טראכטן אה די בחירה איז דאך אויך אינעם אייבערשטנ'ס הענט און איך האב עכט נישט געטון די עבירה איך בין נאר א שוגג איך בין נאר א אונס, דאס איז נישט די point, די point איז זאלסט תשובה טון, און דו גייסט בלייבן stuck דארט, וואס האט דיר געהאלפן די אלעס וויסן? מאכן נאך אן עבירה. Right, איך פאל, איך בין דאך א דורכפאלער, ניין, די זאך איז זאלסט צוריק קומען. און נאך א זאך וואס איז אביסל א שארפע זאך, but אז די גמרא זאגט עס, איך מיין מען דארף עס זאגן, הבא לטהר מסייעין אותו, ווען א מענטש וויל תשובה טון, ער וויל ווערן הייליג, מען העלפט אים פון הימל, ס'דא אויף איין זאך וואס שטייט אז מען העלפט נישט, א מחטיא את הרבים, אז אויב דו ביסט נישט צופרידן אז דו זינדיגסט אליינס, דו ווילסט מיטשלעפן נאך מענטשן, אין מספיקין בידו לעשות תשובה, מען העלפט אים נישט תשובה טון, יעדע איד קען תשובה טון אזוי ווי מיר באלד זעהן, but ס'איז שווערער, מען העלפט אים נישט פון הימל, so נעם נישט די next level. איז לאמיר זאגן נאך א מורא'דיגע זאך, א מורא'דיגע זאך טייערע אידן הערטס אויס, די גמרא זאגט במקום שבעלי תשובה עומדים אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד, די פלאץ ווי א בעל תשובה שטייט קען א צדיק נישט שטיין. עס מיינט אז א, וואס ווילסטו דא זאגן? דו ווילסט זאגן אז א בעל תשובה איז העכער ווי א צדיק? זאג אז אז א גדולים בעלי תשובה און צדיקים איז גרעסער. וואס הייסט די פלאץ ווי ער שטייט קען ער נישט שטיין? וואס מיינט דאס? אונז האמער אלע, יעדע איד, פון די גרעסטע צדיק ביז די גרעסטע ביז די שוואכסטע איד א מצוה וואס הייסט דביקות, ואתם הדבקים בהשם אלקיכם חיים כלכם המים, ענק זענען דבוק, דבוק אויף די טייטש איז א זאך וואס איז צוגעקלעבט און מען קען עס נישט אפטיילן, נישטא קיין וועג עס אפצוטיילן, דאס זעמיר אונז מיטן אייבערשטן, דאס איז א מציאות, דו דארפסט נישט ארבעטן אויף דעם, דו ביסט געבוירן אזוי, יעצט וואס מיינט דאס? עפעס א ווארט אין לשון קודש וואס אונז ווייסט מיר נישט וואס ס'מיינט? יא, מען ווייסט יא וואס ס'מיינט און יעדע איד קען עס האבן. ווען א איד טוט א מצוה און ער פילט א תענוג, ער פילט א pleasure, א רוחניות'דיגע תענוג, פון שבת, פון טאנצן, פון זינגען, פון לערנען, פון דאווענען, פון העלפן א ברודער, העלפן א ברודער, מיט א חסד, מאכט דיך, פילסט עפעס א רוחניות'דיגע תענוג, דאס איז דביקות. דאס איז די גאנצע זאך. דאס איז דביקות. פארוואס? די נשמה האט פינף כוחות, נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. נפש איז די נאנטסטע צום גוף, דאס איז די feelings, די emotions. רוח איז די כח פון זיך קענען רעדן, עס קומט אויס א לופט, רוח איז לופט. כח פון שרייבן קומט אויך פון רוח. נפש, רוח, נשמה איז די טראכטן, סאו האבן מיר א כח אין מח אז מען טראכט, ס'איז א כח, די נשמה ליגט אין מח. דאן האבן מיר אונז חי, א רצון, א ווילן, א תשוקה, א תאווה, א ווילן. און די העכסטע איז תענוג, יחידה איז תענוג. דאס איז שוין נישט ממש קיין כח, עס איז מער העכער אלעם, אזוי ווי א קרוין וואס איז העכער די קעניג, דאס איז כתר, דאס איז די העכסטע פלאץ ווי מען קען אנקומען מיטן אייבערשטן. ווען משיח גייט קומען, וואס גייט זיין? צדיקים יושבין, צדיקים גייען זיצן מיט זייער קרוין אויפן קאפ, ונהנים מזיו השכינה, מען גייט האבן pleasure מיט די שכינה, אויף אלע מיני וועגן וואס מען קען האבן רוחניות'דיגע pleasure, העלפן א צווייטן, טון מצוות, די ultimate goal פון אלע goals איז האבן pleasure מיטן אייבערשטן. קומט אויס, דביקות איז א מורא'דיג א נאנטע פלאץ צום אייבערשטן. ווען מען האט די תענוג רוחני איז מען דבוק אינעם אייבערשטן. יעצט, צום פאריגע וואך דערמאנט אז ווען א מענטש צוקריגט זיך מיט א צווייטן ער ברעט זיך איבער, מען צוקריגט זיך מיטן אייבערשטן מען טוט א עבירה און נאכדעם בעט מען זיך איבער, איז ווען האסט דיך צוקריגט איז געווען א פירוד האט זיך עס צוטיילט, ווען ס'קומט זיך צאם איז עס נאך שטערקער ווי ס'איז געווען. קומט אויס technically קען דער צדיק וואס האט קיינמאל נישט געטון קיין עבירה קען נישט אנקומען צו אזא level אין דביקות. אזוי נאנט ווייל נישט געווען אזוי ווייט. נישט געווען אזוי ווייט. גוט, הא? יא, זייער. Wow. So דאס מיינט אז technically איז א בעל תשובה קען אנקומען צו א פלאץ ווי א ווי אין דביקות נענטער ווי איינער וואס איז א natural צדיק לאמיר זאגן. און מען זעט עס טאקע, מען זעט עס די לעצטערע יארן איז דא א גרויסע movement especially אין איזראעל פון תשובה. און ס'ווערט טויזענטער טויזענטער בעלי תשובות, און ס'איז דא גרויסע גרויסע מענטשן פון די בעלי תשובות, ס'איז דא למשל ר' שלום ארוש א גרויסע א גרויסע צדיק, ער האט ארויסגעגעבן א ספר אויף אמונה וואס איז פון די best selling ספרים וואס איז דא בכלל, ס'איז איבערגעדרוקט אויף אסאך שפראכן, בעלי תשובה קומען אן צו מורא'דיגע levels, און מ'קען יעדע איד קען דארט אנקומען. אונז האבן פאריגע וואך גערעדט אז יעדע איד דארף פאר משיח קומען עוסק זיין אין קירוב רחוקים. קירוב רחוקים מיינט נישט גיין אין train station לייגן תפילין מיט צוויי אידן, אדער פארן אויף אקלאהאמא. דאס איז דא די ליובאוויטשע חסידים they doing a perfect job. וואס אונז דארף מיר טון איז העלפן אונזערע ברידער. די רבי פון לובלין האט געזאגט וישמעו רחוקים ויבואו ויתנו לך כתר מלוכה, זאגט מען זאגט ראש השנה די דערווייטערטע זאלן קומען, זאלן געבן פאר דיר, אלע אידן, אלע ווייטע אידן זאלן זיך צוזאם קומען און געבן פארן אייבערשטן די קרוין. האט ער געזאגט ווען איך יעקב יצחק בן מאטל אויך. ס'האט געמיינט צו זאגן ער גייט נישט אויפזוכן עפעס א רשע עק בית מדרש, איך בין איך בין ווייט פונעם אייבערשטן, אונזערע רחוקים. ס'איז געווען יעצט שבועות, מוז אריינווארפן א ווארט פאר שבועות. שבועות שטייט אז מ'בעט פאר רוחניות. די משל וואס די ספרים זאגן איז, ווען די קעניג מאכט א חתונה און ס'קומט א ארעמאן ער זאגט ער דארף ברויט, לאכט יעדער פון אים, היינט איז א חתונה דו קענסט בעטן וואס דו ווילסט, בעט millions. די זעלבע זאך ס'קומט שבועות, בעט בעטסט פאר ברויט, בעט פאר רוחניות. די זעלבע זאך, יעדער פארשטייט עס, ווי גרויס ס'איז צו טון א חסד מיט א איד, א גשמיות'דיגע חסד, אים העלפן מיט געלט, מיט געזונט, סאך גרעסער איז אויב טוסטו א רוחניות'דיגע חסד מיט אים, געסט אים א שטיק הארץ, געסט אים א חיזוק, דו ווערסט, דו ווערסט אליינס מחוזק, עם השם חזקו ונתחזקה, איז דא א, מ'זאגט עס ביי סליחות, פאלק פונעם אייבערשטן, אידישע קינדער, לאמיר זיך אליינס מחזק זיין און מחזק זיין אנדערע. Thank you. See you in the next one.